Zaki? Zaki mau ngapain di sini? Periksa. Periksa kenapa? Tato. Betul. Makanya kalau makanan nggak boleh sembarang makan ya. Iya. Cukup makan nasi, minum air putih, lauknya apa lauknya? Abonnya? Ada. Nggak boleh telur, nggak boleh mie ya. Kalau sudah selesai. Makanannya nggak bisa ditahan. Es krim, permen, susu kale, dihantam aja Ki ya. Harus sembuh besok-besoknya. Nanti kalau dikasih nih Zaki mau periksa batuknya ndak habis-habis. Kalau sudah selesai makanannya ndak bisa ditahan. Es krim, permen, susu kale, dihantam aja Ki ya. Iya. Oke, sekarang Zaki sedang di nebo namanya. Nebu ya, karena dia batuk ya Wak nih Zaki nih. Udah lama sekali batuknya ndak sembuh-sembuh. Nggak bisa disuruh makannya. Sekarang masuk lagi ke sini rumah sakit. Ya doain ya semoga cepat sembuh. Dan Zaki harus mau nurut kalau dibilangin jangan makan sembarangan, jangan beli susu yang kotak-kotak. Sudah dibeliin susu yang asli untuk Zaki. Ini susu-susu kemasan itu yang senang dimakan sama Zaki ya. Jangan gitu biar sembuh nah, biar bersih. Ini proses pengeluaran dahak ini ya. Mudah-mudahan sembuh malam ini terakhir ya. Ya. Biar bisa bobo yang bisa ya. Mbak nih, mudah-mudahan doain ya. Biar sembuh Zaki. Mas Sopan, bagus. Iya, besok minta ajak berjemur di pantai ya. Tidak boleh mandi. Berjemur main pasir aja ya. Ada tengkorak merahnya. Main pasir aja ya. Iya, main pasir. Kan sudah ada mainannya di motornya apa ya. Nah, sekarang biar sembuh dihirup itu ya. Harus sembuh besok-besoknya. Nanti kalau dikasih obat diminum ya. Oke. Hebat Zaki ya. Harus nurut, jangan nurut sama dokter aja, sama orang tua juga dengerin ya. Kalau udah dokter ngangguk-ngangguk, kalau ibunya nanti ngamuk-ngamuk, iya guling-guling, minta ini nggak dikasih, guling-guling di depan warung, malu-maluin Caiki. Kasihan susah tidurnya. Kita juga terganggu kalau tidur. Waktu kalau udah siang ada kalau udah dingin betul. Dihirup pakai. Tarik kita nafasnya. Terus kayak gini. Kemarin waktu saya periksa kedua itu 18 ya. Terus ini udah aslinya gemuk loh. Berapa menit di dok? 15 menit. No. Saya juga pernah ngerasain. Iya betul ya. Karena mengeluarkan energi. Wah itu. 3 hari saya batuk langsung kena virus ini.
Ditahan Kia sampai lagi beberapa menit lagi nih, sekitar 12 menit lagi mungkin ya. Ya biar enggak ngerti, coba tanyain sama doknya itu. Betul. Kakak Hani, Dadong, Jaki lagi berobat nih. Jadi pulang. Kak Uwa, Bibi Jera, Jaki lagi nebo. Nebu. No. Mbak Nala, Kak Hana, Ade Anum, Ade Lutfi. Jaki lagi berobat di klinik apa namanya ini? Dokter Romi. Spesial anak ya. Jangan ngira Jaki. Pernah dia diserempet orang jari-jari. Katanya dia nggak sakit. Diperban kakinya. Dia oke, dia loh bisa. Kasihan Jaki. Uyus. Mukanya mengecil. Uyus sekali. No. Dan mudah-mudahan besok sembuh ya. Sekarang diproses sama Pak dokternya biar sembuh. Iya. Masih foto ya? Iya. Sini tempat ngantri obat untuk Zaki guys ya. Nah, di sini kita sekarang masih ngantri obatnya Zaki karena sudah selesai diperiksa. Sampai di sini dulu ya sahabat-sahabatku, karena Zaki sudah selesai diperiksa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.